Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова, пирӗн тӗпелти хӑна паян Олег Михайлович Цыпленков. Вӑл чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперӗ. Сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун. Олег Михайлович, эсир нумаях пулмасть ҫаврӑнса килтӗр пысӑк ҫул ҫӳреврен. Эсир чӑваш халӑхӗн историпе, ун кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене ҫаврӑнса килетӗр кашни ҫул. Черетлипе паллаштарма ыйтатпӑр эпир сире. Ӑҫтан килтӗр? Чӑнах та, кӑҫал 30-мӗш ҫул пулать ӗнтӗ, 30-мӗш хут эпир чун-чӗре тухрӑмӑр. Кӑҫалхи ӗнтӗ пирӗн чун-чӗре ҫак маршрутпа иртрӗ. Эпир Шупашкартан малтан Турханта Коккель ҫӗршывне кӗрсе тухрӑмӑр, унӑн музейне кӗрсе тухрӑмӑр. Пире унта ӗнтӗ ял ҫыннисем, ял пуҫлӑхӗсем, шкул ӗҫченӗсем ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илсе апат ҫитерсех кӑларса ячӗҫ. Питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара эпир Самар пӗккинче вырнаҫнӑ Муром хулашӗ пулнӑ, пӑлхарсен хули. Ҫав хулашпа юнашар чӑвашсен Ҫӑлкуҫ ялӗ. Вырӑсла ӗнтӗ Севрюкаево теҫҫӗ. Хӑватӗнче Севрюк текен чӑваш унта пуҫласа ҫав яла. Унта та пире Самарти чӑвашсем ҫӑкӑр-тӑварпа, купӑспа кӗтсе илчӗҫ, юрласа, такмаксем каласа. Кайран ӗнтӗ эпир концерт патӑмӑр. Концерт вӑхӑтӗнче эпир хамӑр тӗллевсем пирки каласа паратпӑр ӗнтӗ. Хӑҫан та мӗн пулса иртет, мӗншӗн капӑр эпир ҫынсем ыйтусем параҫҫӗ. Пирӗнпе пӗрле тата чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Тургай, Раиса Сарпи, писать ҫыравҫӑсем, юрӑҫсем, композиторсем вӗсенчен ыйтусем параҫҫӗ. Халӑх питӗ кӗтет, савӑнать. Вара эпир концерт панӑ хыҫҫӑн татах пире вӗсем апат ҫитерчӗҫ, хӑналарӗҫ. Вара эпир тухса кайнӑ татах малалла ҫул ҫине. Ҫӗрӗпе кайнӑ, кунӗпе кайнӑ, вара тепӗр кунне ирхине 2 сехетре эпир ҫитрӗмӗр Хӑнакури хулине, Фанагорине. Фанагорине пурте пӗлеҫҫӗ, вӑл пирӗн Аслӑ Ылтӑн Пӑлхар патшалӑхӗн тӗп хули пулнӑ. Пирӗн пӑлхарсен, чӑвашсен чи пӗрремӗш патшалӑхӗ пулнӑ, ӑна Кубрат хан. Кубрат вӑхӑтӗнче. Кубрат вӑхӑтӗнче. Вара эпир унта пӗр кун ӗнтӗ кантӑмӑр. Ӗнтӗ чатӑрсем лартнӑ хыҫҫӑн вара тепӗр кунне ҫак Хӑнакуринче хамӑр лартнӑ палӑк патӗнче 1000 ҫул ытла чӑвашӗ пулнӑ Петӗр Хусанкайӑн сӑввипе ӗнтӗ вуларӑмӑр, поэзи фестивальне ирттертӗмӗр. Унта Владимир Болгарский меценат ҫак япалана йӗркелерӗ. Вӑл ӗнтӗ кам пӗрремӗш вырӑн, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене укҫа-тенкӗпе те паллӑ турӗ. Вара кӑнтӑрла хыҫҫӑн каҫ кӳлӗм эпир Крым те ҫул тухрӑмӑр Крыма. Крым кӗперӗ урлӑ каҫса татах ҫӗрӗпе кайнӑ, кунӗпе кайнӑ. Тепӗр кунне вара тата ирхине иккӗре эпир ҫитрӗмӗр Севастополе. Ҫурҫӗр иртсе иккӗре пулсан та пире Крымри ӗнтӗ чӑвашсен культура пӗрлӗхӗн автономийӗн ертӳҫи тата пирӗн Чӑваш патшалӑхӗн евчи Андрей Васильевич Яковлев кӗтсе илчӗ. Пире ӗнтӗ вара вӑл тинӗс хӗрринче вырӑн кӑтартрӗ, ӑҫта эпир чатӑрса лартма пултаратпӑр. Вара ӗнтӗ эпир чатӑрсене хӗвел тухсан, тухасем ҫутӑлсан лартрӑмӑр. Вара пӗр эрне яхӑн эпир халта кайнӑскерсем каннӑ вара. Кам хырӑмсене кӗртсе выртнӑ, кам... Камӑн чун вӗҫҫине кантарнӑ. Кам... Олег Михайлович, Шупашкартан пуҫласа Севастополе ҫитни эсир чарӑнусем сахал мар пулнӑ тесе ӑнлантӑмӑр. Ҫав чарӑнусенче чӑнах та чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсем пулнине ҫирӗплетекен япаласем, тен, ҫурт-хӑмӑр, сыхланса юлнӑ-и? Ну, сӑмахран каласан, ӗнтӗ Самар пӗккинче каларӑм Муром хулашӗ сыхланса юлнӑ. Унта урсем пур. Эпир виҫӗ хутлӑ вот Тикеш хулашӗ пур Хӗприн Патӑрьел районӗнче. Унта виҫӗ ур ҫаплахӗ. Унта та ҫавӑн пекех виҫӗ ур. Чавнӑ ӗнтӗ, валсем те пӗр ӗнтӗ урӑхла каласан. Сыхланса юлнӑ. Вӑл вырӑнсенче эпир хӑйӗнче юпа та лартса хӑварнӑччӗ. Калӑпӑр... Чиперех тӑрать-и? Юпине халь пӑхаймарӑмӑр паллах. Тен, вӑл миҫе иртнӗ ӗмӗртех лартнӑ та. Хӑҫан кайса килнӗ эсир унта? Вӑл 1995-96 ҫулсенче. Пуҫламӑшӗнче. Пуҫламӑшӗнче. Эпир, сӑмах май каласан, Сӑварта, Пӑлхарта, Пӳлерте, Ошшелте, Муром хулашӗнче, Силпире, Тобольскра, Чӑваш сӑрчӗ Дагестанра икӗ юпа, Азербайджанпа Иран чиккинче Билясувар текен хула варринче юпа лартнӑ, Туҫи Алтара, Алтайра юпа лартнӑ. Ӗнтӗ ҫав вырӑнсенче халь эпир кӑна мар, ытти ҫынсем килсен те вуласа пӗлеҫҫӗ. Ҫак вырӑнсенче тахҫан ӗлӗк-авал иккен пирӗн чӑвашсен аслашшӗсем, несӗлӗсем пулнӑ. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Халь вот, сӑмах май каласан, Туҫи Алтайри юпана космосран та курма пулать иккен. Ӑна пӗрре интернетра кӑтартнӑччӗ, ку мӗнле юпа тесе. Эсир лартса хӑварнӑ Эпир лартса хӑварнӑ юпа. А вот Хӑнакуринче эпир ӗнтӗ чултан палӑк лартрӑмӑр. Ӑна Кондрашкинпа Болгарский ӗнтӗ хатӗрлет вӗсен укҫи-тенкипе. Вара ҫантах юнашарах чаваҫҫӗ. Хӑна курӗнче эпир килнӗ чухне шӑп-талӑп чавма пуҫланӑччӗ, хула тупнӑ Хазар Каганачӗ вӑхӑтӗнче. Хазар Каганачӗ, пӗлетӗр ӗнтӗ, вӑл пирӗн пӑлхарсемпе пӗр халӑхах пулнӑ, пӗр чӗлхепе калаҫнӑ хазарсемпе пӑлхарсем. Вӑл татах пирӗн. Унта ӗнтӗ чӳлмек татӑкӗсем тата экскурсоводсем те каласа параҫҫӗ пирӗнпе ҫыхӑннине. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксемшӗн вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Сирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ҫамрӑксене ҫак ҫул ҫӳреве явӑҫтарса халӑх кун-ҫулӗпе паллаштарасси. Пирӗн чӑвашсем, чӑвашсен несӗлӗсем ӑҫта пурӑннӑ, вӗсем мӗнпе усӑ курнӑ, ҫавӑн пирки каласа парасси. Тӗрӗс каланӑ-и? Чӑн малтанах ӗнтӗ эпир хамӑрӑн ҫамрӑклӑха, ҫамрӑксене, ҫамрӑк ӑрӑва чӑвашлӑхра ӳстересшӗн, чӑвашлӑха кӗртесшӗн. Вӗсем, паллах, кам вулать, халь сахал вулаҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Кам ӗнтӗ компьютерта тен вулама пултарнӑ пуль, анчах та эсӗ ху автобус ҫине ларса, асапланса, тепӗр мӗншӗн тесен вӑл чун ҫӳревре чӑтма ҫӑмӑлах мар. Унта мӗншӗн кунӗпе ларса каймалла, шӑрӑх та, кӑҫан сивӗ, кӑҫан шӑрӑх, кӑҫан ҫиес килет пуль, кӑҫан чарӑнас килет пуль, яланах ҫын шутланӑ пек пулмасть. Мӑсӑльмансен Мекка таврашне ҫаврӑнса килнӗ япалапах пӗр килет. Вот эпир ҫавӑн пекех турӑмӑр. Ҫак чун-чӗре сӑмах тата чунташ сӑмах вӑл тӳрех ҫуралмарӗ. Вӑл эпир нумай малтан шырарӑмӑр ҫак сӑмаха, тупаймарӑмӑр. Вара эпир ҫӗнӗ сӑмах ҫуратрӑмӑр. Вӗсем неологизм тесе чӑваш чӗлхинче ҫӗнӗ сӑмахсем. Чун-ҫӳрев те ҫӗнӗ сӑмах. Тата кам ҫак чун-ҫӳреве хутшӑнать, ҫав хутшӑнакансене хушма ят паратӑр эсир. Палӑртас тесе, вот мӗн кам вӑл. Вот мӑсӑльмансем кам Меккӑна кайса килет, вӗсем ӗнтӗ хаджи ят параҫҫӗ. Вӑл питӗ хисеплӗ ӗнтӗ, кам та кам мӑсӑльман хаджи хушамат хыҫӗнче тӑрать хаджи сӑмах, вӑл тӳрех пӗлеҫҫӗ, ку мусульмансен чи кирлӗ тивӗҫне пурнӑҫланӑ, кайса килнӗ этем. Вот пирӗн те калӑпӑр, пирӗн ӗнтӗ вӑл ҫак Мекка тейӗпӗр, пирӗн вӑл пирӗн ӗлӗкхи аваллӑх асаттесем. Ҫав вырӑнсене ҫитсе вӗсене пуҫ таятӑр пуҫ таятпӑр, вӗсене асӑнатпӑр, вӗсене апат паратпӑр, сӑйлатпӑр. Эп сире кӑштах итлесе тӑратӑп та, ҫимӗк семӗ пур кунта, ҫимӗк уявӗ пур пирӗн чӑвашсен. Эпир халь паянхи кун 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулин те, ҫӑва ҫине кам масар тесе калать, ҫаврӑнса ваттисене хывса килетпӗр. Сирӗн те ҫавӑн пекех пулса тухать? Паллах, вӑл 21-мӗш ӗмӗрте те, 22-мӗш ӗмӗрте те, 25-мӗш ӗмӗрте те вӑл пурпӗрех вӑл кирлӗ пулать. Мӗншӗн тесен калӑпӑр, мӗншӗн эпир масар ҫине каятпӑр? Вӗт килте диван ҫинче ларсах аса илме пулать. Тӗрӗссипе каласан, анчах та ҫук вӗт-ха эпир каятпӑр унта. Мӗншӗн? Пирӗн пире кӗтеҫҫӗ вӗсем. Чунпа пӗр шухӑшлӑ, пӗр тӗллевлӗ ҫынсем пуҫтарӑнса каяҫҫӗ. Унта ҫыравҫӑсем тесе каларӗ эсир ӗнтӗ. Тата камсем? Кам каяс тет, эпир пурне те илсе каятпӑр. Ҫавӑнпа та кунта шкул ачисем те пулчӗҫ. Хальхинче камсем пулчӗҫ? Хальхинче педагогсем, шкул ачисем, студентсем, врачсем, аптека, ну, тӗрлӗрен унта. Шкул ачисем шкул ачисем кӑсӑкланса пӑхаҫҫӗ? Паллах ӗнтӗ, вот калӑпӑр, вӗсем тата вӗсене ҫӑмӑлах мар, паллах. Тата ведь кунта чи пахи мӗскер. Вот эпир каҫпа кӑвайт умӗнче ларатпӑр калаҫҫӗ. Хӑйне евӗрлӗ тавлашусем те пулаҫҫӗ, аса илӳсем пулаҫҫӗ. Пирӗнпе пӗрле пынӑ Тавлашатӑр истори пирки? Истори пирки те унта тӗрлӗ тема. Калӑпӑр, хамӑрӑн ҫыравҫӑсем хушшинче хӑй вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ тӗрлӗ ӗҫ кулӑшла асаматсене каласа параҫҫӗ. Раиса Сарпи калӑпӑр энциклопеди ҫаплаччӗ. Евгений Турхан энциклопеди, Валерий Тургай вӑл хӑй кӑвар пек ҫунса тӑракан купӑс каласа хуть те кама чӗртсе яма пултаракан ун пек япалана кӑҫта кураҫҫӗ шкул ачисем. Вӗсем ҫавна итлесе тӑрса вӗсем ҫавна ӗмеҫҫӗ, калӑпӑр вӗсем ҫавӑнпа вӗсем тулаҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем хӑватланса пыраҫҫӗ. Вот вӑл, калӑпӑр, пырса курнинчен те тен лайӑхтарах та пуль вӗсем ҫавна хутшӑнни, калӑпӑр. Тата вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Вот калӑпӑр, кӑҫал эпир ҫӗнӗ ҫӑлтӑр уҫрӑмӑр те эпир Казначеева Елчӗкрен Пинерпи ят илчӗ вӑл. Сӑмах май каласан, ҫамрӑксем чӑвашла ят хушма ят йышӑнаҫҫӗ. Унпа усӑ кураҫҫӗ вӗсем пурнӑҫра? Кам усӑ курать, кам усӑ курмасть пуль, анчах та калӑпӑр, эпир хамӑр хушӑмӑртан те пурне те ҫав ятпа чӗнетпӗр. Пинерпи, ман Ульдияр, эп чи пӗрремӗш илнӗ. Тата мӗнле ятсем пур? О, нумай ятсем. Кӑҫал ӗнтӗ, сӑмахран калӑпӑр, мӗнле ятсем йышӑнчӗҫ? Кубрат, Юман йышӑнчӗҫ. Купрат питӗ хӑюллӑ ят. Хӑюллӑ ят, Юман тата йышӑнчӗҫ Илемпи, вот каларӑм, Пинерпи, Силемпи, Нарпи йышӑнчӗҫ. Пӗри Самартан килнӗ-ха вӑл, вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Нарспи ят. Таҫта хӑйне ҫырнӑ пулнӑ иккен вӑл. Анчах та вӑл эп тет ҫакӑн пек тет, церемони урлӑ тухман тет. Ҫавӑнпа та тет, халь тет мана кӑмӑла карӗ Нарпи. Эп каласа патӑм та, Нарпи вӑл хӗвел пике. Хӗвеллӗ Нар юхтаракан илемлӗ пике вӑл. Пике. Вот вара вӑл ҫакӑн тет, вӑл ҫынсем ҫак чун-чӗрере хутшӑннине кӑна иккен, чӑн-чӑн, урӑхла каласан, кавычкӑлла саккунлӑ тепӗр ӗнтӗ ҫаплать-ха, церемонине шутлаҫҫӗ иккен. Малтан калӑпӑр илнине шутламаҫҫӗ. Вот. Апла пулсассӑн хальхи ӑру тымарсем патне таврӑнасшӑн ҫав туртӑм пур. Питӗ пысӑк. Калӑпӑр, ҫамрӑксем кӑна мар, аслисем те кайса килесшӗн. Аслисем ҫамрӑксенчен нумайтарах та пуль. Вӗсем, калӑпӑр, питӗ ӑнланса. Ӑнланса. Халь вӗсем пиҫсе ҫитнӗ вӗсем. Вӗсем халь курасшӑн, хӑйне евӗрлӗ темле парӑм туяҫҫӗ вӗсем, чунӗ, парӑм пур вӗсен. Вара ҫав парӑм вӑл ҫынна йӑтса ҫӳреме йывӑр. Йывӑр ӑна йӑтса ҫӳреме. Вот калӑпӑр, парӑм эпир паратпӑр-ҫке, мӗнле ҫӑмӑл пулса каять. Вот ҫав чун парӑмне вӗсем параҫҫӗ унта, аса илеҫҫӗ, калӑпӑр, кӑшт та пулсан терт кураҫҫӗ, асап кураҫҫӗ. Тата ведь каламалла, эпир ҫак чун-чӗреве пӗтӗмпех хамӑр укҫа-тенкӗпе ирттеретпӗр. Вӗт кӑҫалхи чун-чӗреве... Миҫе ҫын кайсаччӗ-ха? 37-ӗн. Вот автобусшӑн тӳлемелле, чатӑрсемшӗн тӳлемелле. Расхучӗсем пур унта калӑпӑр. Ҫавна саплаштарма эпир пӗтӗмпех хамӑр хушӑмӑрта пуҫтаратпӑр. Шкул ачисем паллах сахал, ҫурри те ҫук ӗнтӗ вӗсенчен эпир мӗнле пӗр аслисем 15 000 тенкӗ кӑҫал калӑпӑр пуҫтармалла пулчӗ. Хамӑр калаҫӑва тӑрланӑ май ман ыйтас килет, мӗнле те пулсан пӗтӗмлетӳ тӑватӑр эсир? Кашни чун-чӗре вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ пулса пырать. Эпӗ малтанхи ҫулсенче ҫакӑн пек ӗнтӗ планлама тӑрӑшаттӑмччӗ. Вот кӑна ҫапла тумалла, кӑна капла тумалла, ҫапла тумалла тесен те каран ҫук иккен. Вӑл темле пула хӑйне хӑех ҫавӑн пек йӗркеленсе пырать. Кашнийӗшӗнче пачах кӗтмен япаласем сиксе тухаҫҫӗ. Калӑпӑр, ӑна ниепле те шухӑшласа та кӑларма ҫук вӑл япаласене. Калӑпӑр тӗслӗхрен. Ну, калӑпӑр унта кӑшта чарӑнатпӑр эпир сӑмахран. Эпир кӑшта чарӑнса мӗнле унта чарӑнатпӑр та ак иккен пирӗнпе чӑвашла ҫыхӑннӑ вырӑнсем пур. Е ҫул ҫинче кама та пулин чарӑнса ыйтатпӑр та вӑл кӗтмен ҫӗртен чӑваш пулса каять иккен, чӑвашла хуравлать. Ҫавӑн пек япаласем питӗ кӑсӑклӑ япаласем нумай. Ӑна ниепле те шутласа кӑлараймастӑн ун пек япаласене. Эсир шыравҫӑсем. Пулӗ, вот калӑпӑр, нумай чухне калӑпӑр, вот Азербайджанта. Эпӗ ӗнтӗ малтан Азербайджанра нумай шырарӑм. Вот Кавказра пулмалла сӑвар вырӑн. Сӑвар пулмалла Кавказра. Мӗншӗн Сӑвар патшалӑхӗ пулнӑ та эпир ҫаплах Дагестанран, Кавказран килнӗ. Дагестанра та ҫуккӑ сӑварпа ҫыхӑннӑ. Семендерӗ пур, Варачане пур, тата унта Саркелӗсем пур. Сӑварпа ҫуккӑ, ҫуккӑ Дагестанра. Виҫӗ хут кайсан та Азербайджанра ха шырап, карта ҫинче шыратӑп. Карта ҫинче те ниҫта та сӑварпа ҫыхӑннӑ япала ҫуккӑ. Те сӑварсене шырамалла пулман? Вот аллере халь карӑмӑр та эпир. Мана юлташсем кӗтсе илчӗҫ те. Элшат Абдулаевне калать, Ульяр бей тет ӗнтӗ вӑл мана. Пӗлетри тет, эпӗ тет, кӑсӑкланма пуҫларӑм та тет, пирӗн тет, Биля Сувар текен хула пур вӗт тет. Эп калап, а ма карта ҫинче ҫуккӑ вӑл теп. А карта ҫинче вӑл Пушкино иккен. Урӑхла ят. Урӑхла Пушкино пулнӑ. Ҫавӑнпа та калӑпӑр, ҫак вӑл пирӗн калӑпӑр гуманитари институтӗнчи тӗпчевҫӗсем те вӑрттӑнлӑх пулнӑ. Вӗсем картти ҫинче пӑхаҫ те-ха. Эсир тӗпчевҫӗсем валли тишкермелли япаласем тупса килетӗр. Вот, вот, вара ҫак ӗнтӗ Иранпа Билясувар ятлӑ, юнашар юханшыв Болгар ятлӑ. Е калӑпӑр акӑ Туҫи Алтая кайсан ҫула май Василий Макар Шукшин ҫуралнӑ ял урлӑ тухса каятпӑр. Пит чарӑнтӑмӑр паллах. Ялӗ Сростки тесе ӗнтӗ ҫыраҫҫӗ. Анчах та вӑл хӑй ял ячех пӗлтерет. Тӑватӑ-пилӗк ял пӗрле пӗрлешнӗ те срослись, Сростки ят панӑ. А Авалрах вара? Кӑҫта Василий Макарч Шукшин ҫуралнӑ ялӗ Учук ятлӑ. Чӑваш ячӗ. Чӑваш ячӗ. Чӑваш ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫак Василий Макарча халалланӑ поэзи уявӗсем те сӑртлӑ вырӑнта иртеҫҫӗ. Вӑл Учук вырӑнӗ. Чӑвашсен чӑн-чӑн ячӗ тата чӑвашсем ваттисене асӑнса чӳк тунӑ вырӑн. Вот татах вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗлӗх пулчӗ нумай чухне ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗхсем уҫӑлсах пыраҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑхӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене ҫаврӑнса килетӗр эсир, палӑртатӑр-и, мӗнле те пулсан карта, мӗнле те пулсан буклет, кӗнеке пичетлесе, калӑпласа кӑларатӑр-и ыттисем валли сирӗнпе кайманнисене пӗлмешкӗн? Тен, пысӑк кӗнеке вӑл ман ӗнтӗ акӑ парӑм пулӗ теп ӗнтӗ. Хатӗрленетӗр эсир? Хатӗрленет. Пӗррӗшӗн те мӗнле пулатчӗ, анчах та калӑпӑр, кашни ҫулах кам та пулсан пирӗнпе пӗрле хутшӑнать, сӑмахран, Евгений Турхан пӗчӗк кӑна кӗнеке кӑларчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Кайран пӗр ҫулта пирӗнпе пӗрле Лид Филиппова пулнӑччӗ, Роза Деменцова пулнӑччӗ журналистсем. Вӗсем тӗлӗнмелле радиорепортажсем турӗҫ. Кайран Тӑван Атӑлта кӑларчӗҫ. Икӗ ҫул ӗнтӗ пирӗнпе пӗрле Николай Смирнов Тӑван Ен хаҫатӑн корреспонденчӗ пырать. Вӑл пӗлтӗр те виҫӗ ҫул та, пӗлтӗр те тата кӑҫалхи пирки те икӗ ҫулшӑн вӑл кӗнеке кӑларчӗ, кӑҫалхишӗн те кӗнеке кӑларасшӑн. Ҫавӑн пек сыхланса юлаҫҫӗ. Малалла ӑҫта каясшӑн? Палӑртса хунӑ е хальлӗхе вӑрттӑнлӑх чаршавне уҫмастпӑр-и? Калама ӗмӗтсем пур. Вӑл калӑпӑр калавӗ вӑл ҫул ҫинче ҫавӑн пек хӑех калаҫса пыран та. Вот ӗнтӗ эпир каларӑм хамӑрӑн эпоспа историпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене ҫитмелле тесе. Вот пирӗн Улӑп эпосра Арамаҫи сӑрчӗ пирки. пур. Вот. Вӑл хальхи вӑхӑтра Грузире вырнаҫнӑ. Вот пӗчӗккӗн пиҫсе пыратпӑр пулас. Эпир пӗлтӗр те Грузи пирки ҫавӑн пек калаҫнӑччӗ. Анчах эпир малтан кӑшт чӑмласа пӑхатпӑр. Тӳрех вот пиҫсе ҫиеймеппӗр пулас. Асӑрхануллӑ чӑваш. Асӑрхануллӑ, мӗнле пулмалла, мӗскер тесе. Халь ӗнтӗ кӑҫал пиҫсе ҫитсе пыратпӑр пулас, тепӗр ҫул Грузие каятпӑрах тесе ӗнтӗ. Ҫакӑн пек калаҫрӑмӑр, ҫав арамаҫӑ сӑрте ҫитне ҫитсе. Ҫапла пултӑрччӗ. Улӑп вӗт унта, улӑп. Вӑл эпос. Кашни халӑхӑн эпосӗ ҫуккӑ вӗт. Калӑпӑр, акӑ, карелсем Калевалы пирки эпос ҫапла вӗт-ха. Е, калӑпӑр, Эдигей тутарсен. Енчен те вӗсене каласан, ҫав вырӑнта Эдигей ҫӳренӗ вырӑна тесен, мӗнле савӑнчӗҫ. А вӗсем Кӗпӗрленсе пуҫтарӑнса кайнӑ пулӗччӗҫ. Вӗсен вырӑнӗсем ҫуккӑ. Паллӑ мар. А пире ҫырса хунӑ Арамаҫи, сӑрт, Грузире халь вырнаҫнӑ. Унта кайса, паллах, улӑпа асӑнса, унти ват, тен, пире ирӗк те парӗҫ. Ирӗк памасӑр эпир, паллах, юпасем лартаймастпӑр. Улӑп тӑприне хускатма хушман-ха пире. Эпир хускатма... Улӑп пирки нумай калаҫма та хушман. Вот пулӗ. Анчах та пирӗн ӗмӗтсем ҫавӑн пек пур-ха. Олег Михайлович, эп сире. Уже 18 минут. Все. Олег Михайлович, паянхи калаҫушӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем кӑсӑкланса карӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Тен, тепӗр ҫул ҫулҫӳреве тухакансем ытларах та пулӗҫ. Эпӗ вара аса илтеретӗп, пирӗн тӗпелти хӑна паян Олег Михайлович Цыпленков пулчӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперӗ. Эпир чун ҫӳрев пирки калаҫрӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пулччен.